Hello there and welcome to this new video. It's Derek and I am back. Et oui, depuis quelques semaines, pas eu le temps de faire des vidéos, mais je suis de retour où nous allons parler de 5 adjectifs niveau débutant que tu dois non seulement connaître, mais placer dans la phrase, en plus l'écrire et bien le prononcer. Alors si jamais tu veux comprendre, réussir encore à upgrader your English, stay because we're going to learn new things. Like, comment, subscribe, tu peux aimer cette vidéo, mettre un commentaire et partager. Et nous nous retrouvons tout de suite après le jingle. Let's go! En anglais, peut-être pas trop compliqué pour toi, peut-être un rappel, peut-être une découverte. Un adjectif vient qualifier le nom, il vient changer la coloration, c'est le cas de le dire des fois, de ce nom, de ce mot. Tu as une table, elle est peut-être grande, donc il vient changer la perception de la table, par exemple. Les adjectifs en anglais, plusieurs choses que tu dois savoir. Number one, ils sont invariables. C'est-à-dire qu'ils ne vont pas prendre de S au pluriel, ils vont uniquement rester de la même façon dont ils sont écrits, on va dire, au singulier. Number two, deuxième petit rappel, l'adjectif est en général et quasiment tout le temps placé avant le nom, alors qu'en français il est placé après. Donc l'ordre des mots va être différent en langue anglaise. Donc une fois que tu sais que tu ne dois pas mettre un S, une fois que tu sais qu'il faut que tu le places avant ton nom, voici 5 adjectifs qui sont à connaître. Je vais me mettre bien dans la lumière. Ouais, là c'est mieux là, non? Bien dans la lumière, 5 adjectifs qu'il faut que tu connaisses. Et je vais mettre là pour juste bien les dire. Alors, number one, c'est petit, small. Small. Tu n'es pas obligé de prononcer le L. Small. Hein, c'est un O un peu bizarre. Small. Ok? Small. He's very small. Petit. Ok? Small. L'inverse, tall. Tall, grand. Alors pareil, tu n'es pas obligé de dire tall. Okay? C'est pas small et tall, c'est small, tall. Okay? Donc petit, grand, tall. Utilisé pour des personnes, pour des objets qui vont être utiles lorsque tu parles. Ensuite, new. New, qui veut dire nouveau. New. This is my new car. It's a new car. Une voiture neuve, encore une fois. New car, en français, voiture neuve. New car. Old, vieux, âgé, ancien, archaïque. Small, tall, new, old. Et le dernier que j'avais noté dans ma liste, c'est fresh. Oh, this one, you're gonna love it. Fresh. Fresh, c'est pour qualifier de manière littérale des légumes, des fruits frais. Oh. Veggies are fresh. Fresh veggies. Mais c'est un double sens. Fresh veut aussi dire oh, c'est stylé. She's fresh. He's fresh. That's fresh, man. C'est stylé. Et donc, voici les doubles sens de ces adjectifs. Small, tall, new, old, fresh. Invariable avant le nom et réussir à le prononcer. Promesse tenue. Vidéo, bilingue. I hope you're doing well. J'espère que tu développes ton anglais. J'espère que tu l'utilises aussi au quotidien. And I will speak to you very soon for a new video. Deuxième vidéo des adjectifs qui arrive next week. Bye bye!